Halo Sobat Sehat, jumpa lagi dengan saya Dr. Sung. Pada video kali ini, saya akan membahas topik tentang mendengkur. Apa penyebabnya? Tonton video ini sampai selesai. Halo Sobat Sehat, apakah Anda salah satu orang yang sering mengalami gangguan tidur karena akibat dengkuran dari teman tidur di sebelah Anda? Atau mungkin Anda sendiri yang mendengkur sehingga mengganggu orang lain yang sedang tidur. Pada dasarnya, sebenarnya mendengkur ini bukanlah masalah yang serius, tapi dapat mengganggu kualitas tidur Anda dan dapat mengganggu orang-orang di sekitar Anda. Mungkin Anda bisa lihat gambarnya di sini. Mendengkur yang perlu Anda waspadai salah satunya adalah sleep apnea. Apa itu sleep apnea? Sleep apnea merupakan keadaan di mana seseorang mengalami henti napas saat tidur kurang lebih sekitar 60 hingga 90 detik. Dan orang tersebut akan terbangun dengan napas yang terengah-engah. Nah, pada kondisi seperti ini, sebaiknya saran saya adalah Anda periksakan diri Anda ke dokter. Atau mungkin keluarga Anda ada yang mengalami hal seperti ini. Terutama bagi mereka yang obesitas, biasanya pasien-pasien yang obesitas cenderung mengalami hal demikian. Kenapa saya sarankan harus diperiksakan? Karena sleep apnea jika dibiarkan berlarut-larut akan berakibat fatal, terutama bagi mereka yang punya penyakit jantung. Umumnya lebih banyak pria dibandingkan wanita yang mengalami masalah mendengkur di malam hari. Dan mendengkur ini memiliki faktor risiko untuk terkena penyakit-penyakit seperti penyakit jantung, penyakit darah tinggi, dan penyakit stroke. Nah, Sobat Sehat, ini adalah berbagai suara atau tipe-tipe mendengkur yang dapat Anda dengarkan. Yang pertama adalah suara wheezing atau mengi. Anda boleh mendengarkannya seperti ini. Kemudian yang kedua adalah suara mendengkur gargling atau suara mendengkur seperti orang berkumur. Suaranya adalah seperti ini. Kemudian yang ketiga adalah suara mendengkur snorting noises. Suaranya seperti ini. Nah, Sobat Sehat, suara-suara tadi ditimbulkan karena adanya hambatan pada saluran pernapasan Anda. Apa penyebabnya? Mari kita bahas satu persatu. Penyebab mendengkur yang pertama adalah obesitas. Jadi, semakin berat badan seseorang atau semakin gemuk seseorang akan meningkatkan frekuensi dan kerasnya suara mendengkur mereka. Jadi jika Anda bisa menurunkan 5% dari berat badan Anda, sebenarnya Anda telah mengurangi frekuensi dan kerasnya suara dengkuran Anda. Ini sangat membantu buat Anda. Kemudian penyebab yang kedua adalah asma. Nah, asma di sini merupakan kondisi medis yang perlu kondisi medis umum yang menyebabkan Anda mendengkur. Di mana pada penyakit asma terjadi penyempitan saluran napas bronkus, sehingga terjadi hambatan aliran udara di sana dan akan menghasilkan bunyi wheezing atau mengi. Dan ini suaranya sangat khas. Jika Anda mengalami hal demikian, segeralah bawa ke UGD atau ke rumah sakit untuk penanganan lebih lanjut. Karena jika dibiarkan, udara yang masuk akan sedikit jumlahnya dan mengakibatkan Anda kekurangan oksigen. Kemudian masalah yang ketiga adalah masalah pada saluran pernapasan. Misalnya Anda yang sering pilek atau hidung Anda lagi tersumbat. Di sini akan terjadi hambatan aliran udara pada hidung Anda, sehingga akan menimbulkan bunyi yang khas. Kemudian pada anak-anak, terutama pada anak-anak, terjadi namanya tonsilitis atau peradangan amandel yang kita sebut tonsil. Jadi tonsilitis artinya peradangan pada tonsil atau amandel. Biasanya pada peradangan ini, tonsil akan membesar di sebelah kiri dan kanan dan menyebabkan hambatan aliran udara. Bila Anda yang menjumpai anak Anda tidur dalam keadaan mengorok atau mendengkur, coba periksa amandelnya, mungkin terjadi peradangan atau pembengkakan di sana. Dan segera konsultasikan ke dokter Anda. Kemudian yang keempat adalah konsumsi alkohol, rokok, dan obat-obatan. Nah, obat-obatan yang saya maksud di sini adalah obat-obatan penenang biasanya atau muscle relaksan yang merelaksasi otot-otot Anda. Jadi penggunaan obat-obatan seperti ini, contohnya adalah diazepam. Ini dapat meningkatkan frekuensi mendengkur Anda. Jadi saran saya adalah bagi Anda yang sulit tidur, jangan membeli obat tidur sembarangan. Konsultasikanlah kepada dokter Anda dan jika Anda ingin mendapatkan obat, sebaiknya di bawah pengawasan dokter. Jadi saran saya jangan membeli obat sembarangan karena berbahaya buat Anda.
Kemudian yang kelima adalah para wanita yang telah mengalami masa menopause. Di sini mereka terjadi gangguan hormonal dan itu wajar, dan Anda bisa melakukan berbagai terapi, konsultasikan kepada dokter Anda, mungkin Anda juga bisa melakukan akupuntur. Yang keenam adalah posisi tidur. Nah, di sini posisi tidur terlentang itu membuat frekuensi mendengkur Anda lebih panjang dan membuat suara mendengkur Anda lebih keras. Sebaiknya Anda posisikan tidur Anda mungkin miring ke samping, ke kiri atau ke kanan, itu lebih baik buat Anda. Oke, itu tadi adalah 6 penyebab kenapa Anda bisa mendengkur. Dan jika Anda mengetahui penyebab ini, Anda boleh mengurangi penyebabnya. Jadi Sobat Sehat, sebenarnya ada beberapa solusi atau metode yang ditawarkan untuk mereka-mereka yang mendengkur di malam hari. Dari sisi medis, beberapa penanganan seperti operasi atau bedah laser itu dapat membantu Anda memperbaiki tidur Anda di malam hari, jadi mengurangi mendengkur Anda. Tapi untuk yang ini saya tidak akan bahas di video kali ini. Kemudian di dalam TCM atau Traditional Chinese Medicine, mendengkur dianggap sebagai kondisi di mana terjadi stagnan pada energi. Nah, penyebab umum terjadinya stagnan adalah penumpukan dahak atau dampness. Nah, apa itu dampness? Di dalam tubuh adalah hasil dari sisa makanan yang tidak dapat dicerna dengan baik. Di mana karena pola makan kita yang tidak baik, akhirnya terjadi kelemahan pada sistem pencernaan kita. Dengan demikian, nutrisi yang kita makan tidak dapat diolah, tidak dapat ditransport, tidak dapat dirubah dengan baik dalam tubuh. Akhirnya terjadi penumpukan residu. Nah, residu yang berlebihan inilah yang disebut dengan dampness. Pada TCM, dampness juga dapat dikatakan bagi mereka yang obesitas, jadi terjadi penumpukan zat-zat lemak yang tidak berguna sebenarnya dalam tubuh. Dan solusi yang dapat Anda lakukan di rumah akan saya bahas di video selanjutnya. Jadi pada video kali ini saya akan hanya membahas bagaimana apa saja penyebab terjadinya mendengkur dan apa bahaya mendengkur jika Anda biarkan berlarut-larut. Dan satu pesan ini yang perlu saya sampaikan kepada Anda, sebenarnya mendengkur bukanlah masalah yang serius, tapi jika mendengkur yang terus-menerus seperti sleep apnea yang bisa mengganggu kinerja Anda dan bahkan dapat mengancam nyawa, sebaiknya Anda konsultasikan ke dokter Anda. Oke, semoga informasi yang saya berikan ini dapat bermanfaat. Di sini saya memberikan Anda 2 video lagi. Semoga video-video yang saya berikan dapat menambah wawasan Anda di bidang kesehatan dan gaya hidup. Oke, tonton video saya selanjutnya. Jika Anda menyukai video-video seperti ini, Anda boleh klik like di bawah ini, subscribe, dan share pada teman-teman Anda. Sampai jumpa, salam hebat luar biasa.